Co słoneczko ogląda? Ach jej, jakie ciekawe. Drzewko takie ciekawe jest, tak? Zobaczymy to drzewko. Strasznie duże to drzewo jest. Co, Zuza? Zuziku? Och, takie interesujące. Takie interesujące jest to drzewo. Nie można wzroku w ogóle oderwać od niego, nie? O, kamerka jest. Drzewo ważniejsze. Ale fajne, ale fajne. Tak, Zuza? Ach, takie fajne, no. No. Tak gadasz do drzewka?